Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Wa an Salman radhiyallahu anhu qala, daripada Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu, qala, beliau berkata, ujar Salman, laqad nahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sungguh melarang akan kami oleh Rasulullah, an nastaqbilal qiblata, bahwa menghadap kami akan kiblat, bighaitin, dengan buang air besar, au baulin, atau air kecil. Nabi menangati ketika buang air besar atau kecil menghadap kiblat. Apabila di lapangan terbuka, hukumnya haram. Itu haram. Tapi kalau di tempat nang artinya memang disediakan semacam WC, kebetulan nang maulahnya itu WC-nya dihadapakan ke kiblat. Kebetulan tuh kita misalnya tinggal di masjid atau di langgar. Jadi WC-WC di situ tuh waktu buang hajat tuh menghadap ke arah kiblat diulahakannya. Nah, itu kada haram, kada, karena bedinding aja, bedinding. Cuma nang paling baik kita ini untuk mentakzim arah kiblat, mun kawa, bila kawa kada menghadap walaupun bedinding, mun kawa jangan. Mun kawa jangan. Nang kaya apakah caranya? Mun kawa. Mun kada kawa, ya kada kawa ai. Misalnya nang arahnya sudah ke situ, di langgar-langgar. Tapi amun kita baulah WC di masjid atau di langgar, diusahakan, atau di rumah, diusahakan jangan menghadap kiblat. Arahnya itu nah, waktu buang hajat, baik air kecil ataupun air besar. Au nastanjiya bil yamin, Nabi melarang jua istinja dengan tangan kanan. Nabi melarang istinja dengan tangan kanan. Au nastanjiya bi aqalla min thalathati ahjarin, atau bahwa beristinja kami dengan yang terlebih sedikit, min thalathati ahjar, daripada tiga biji batu. Jadi dalam hukum fikih, beristinja itu harus menggunakan tiga biji batu kalau kita handak istinja dengan batu. Tiga biji batu atau tiga buncu batu. Ini batu ini batu ganal, mempunyai buncu tiga. Nah, boleh sabuncu palitakan, kena buncu sabutingnya palitakan, buncu sabutingnya palitakan. Nah, dipalit kalau di sini tuh. Nah, nitu. Au atau nastanjiya, kami beristinja, biraji'in, dengan kotoran. Raji' itu kotoran. Kotoran unta, kotoran nang kering. Kaya karas, kaya anu, dipakai sagan istinja mengganti batu. Au azmin, atau tulang. Nabi melarang nitu. Walis sab'ati, rawahu Muslim. Rawahu Muslim. Walis sab'ati, dan bagi imam nang tujuh, nang tujuh itu artinya Bukhari, Muslim, Abi Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah, tambah lagi nang Imam Ahmad bin Hambal. Min hadis Abi Ayyub radhiyallahu anhu, ujar Nabi, la tastaqbilul qiblata. La tastaqbilul qiblata, janganlah menghadap kalian akan kiblat, bighaitin, dengan air besar, wala baulin, dan tidak jua air kecil. Walakin, tetapi, syarriqu, menghadap ke timurlah kalian, au gharribu, atau menghadap ke baratlah kalian. Nah, ini beruntung ai bagi orang-orang nang di Madinah, nang kebetulan Ka'bah itu, kebetulan Ka'bah itu apa, ke sebelah, artinya napa, ke anu, selatan utara. Nah, itu selatan utara. Selatan utara. Karena adapun kita di Indonesia ini, Ka'bah ini ke barat. Barat timurnya kan membelakangi lawan menghadap. Itu makruh bila di tanah lapang. Jadi jar Nabi, ke baratlah atau ke timurlah. Itu bubuhan Madinah. Bubuhan Madinah. Jadi di Madinah itu kada nang arah barat, arah timur lagi, tapi mereka itu selatan dan utara. Amun kita di Indonesia ini, timur dan barat itu menghadap kiblat dan membelakangi kiblat. Nah, jadi ini bubuhan Madinah. Nah, Nabi menyuruh, wahai buhan Madinah, jar Nabi, bila handak buang hajat, syarriqu, ke baratlah, anu, syarriqu, ke timurlah kalian, au gharribu, atau ke baratlah kalian. Menghadap maksudnya. Ini bubuhan penduduk Madinah, tulis di situ. Ini bagi penduduk Madinah. Adapun penduduk Indonesia, ini bukan ke timur ke barat, tapi ke utara dan ke selatan. Karena menghadap barat itu sama ngarannya menghadap kiblat. Bila menghadap timur, tu membelakangi kiblat ngarannya. Haram jua kalau di tempat terbuka. Wa an Aisyah radhiyallahu anha anna Nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, daripada Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, bersabda baginda Nabi, man atal ghaita, barang siapa mendatangi akan WC, falyastatir, hendaklah dia betutup. Nah, jangan mendatangi WC itu WC nang bebukaan. Nah, ditutupi tu inggit bahu haja. Nah, becungukan ha kepala di dalam WC sambil berokok cipus-cipus nah aja. Itu di pahiliran masih kaya itu. Bahari itu di pahiliran. Di pahiliran itu meulah WC itu alang-alang banar. Tatutupnya nitu inggit nang bahu haja, kapala kalihatan masih. Jadi urang nang di luar jamban, di dalam jamban, nah itu bapandiran kawa, nya kapala bacungakan aja, ya Allah. Ada nang antik, bahari itu kan urang nang ka Mantaas, ka Nagara tu urang bakalutuk haja. Bahari kami suah jua aku mailangi arwah padatuan di Mantaas tu. Bakalutuk pang lah Barabai tu, bakalutuk bahari. Nah, jadi bahari itu, bahari urang pang. Nah, jar, Jamban baisi kira-kira. Jadi bahira ai di batang di luar jamban. Nah, jadi kalutuk lalu, kalutuk lalu kaya apa? Tapihnya angkatnya nah aja, tapihnya angkatnya nah, tutupinya muha nah aja. Muhanya barang, jadi artinya falyastatir ni nya maka betutuplah muha, tutupinya, biar nang di bawah tu ukai-ukaian kada apa. Artinya ibarat batamu di pasar kada pina bujur pada nang ini nang kelihatan orangnya, ya kalo. Muha betutup. Padahal bukan itu, bukan matutup betutup, betutup muha. Kada, betutup sabukuan disuruh Nabi. Betutup sabukuan, bahkan amun kawa tu sakira bau jangan kaciuman ka urang. Amun kawa. Wa an Ibni Mas'udin radhiyallahu anhu qala, daripada Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu beliau berkata, atan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-ghaitha, mendatangi ulih Nabi sallallahu alaihi wasallam al-ghaitha akan WC. Fa amarani, maka manyuruh Nabi akan aku, ujar Ibni Mas'ud, an atiyahu, bahwa aku datangkan sidin, bi thalathati ahjarin, dengan tiga bigi batu. Dengan tiga bigi batu. Fawajadtu hajaraini, maka aku mendapati dua biji batu. Nang dapat aku dua biji aja tetamu. Walam ajid thalitha, dan tidak mendapat aku akan nang katiga. Aku dapat duaannya bigi batu, anu, duaannya batu. Nang katiga kada dapat. Lalu fa ataituhu, maka aku datangkan Nabi, birautsatin, dengan tahi karing. Rautsat itu kotoran unta nang karing, nang karas. Kaya batu, membatu. Fa akhadzahuma, maka maambil Nabi akan dua biji batu. Nang batu haja diambil sidin. Wa alqar rautsah, Nabi malontarkan akan rautsah, kotoran itu. Kada diterima sidin kotoran itu. Wa qala, dan berkata baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ujar baginda Nabi, "Hadza rijsun," ini najis. Hadza, bermula ini, rautsah nih, rijsun ai najsun, najis. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Rasulullah naha, melarang, ayyustanja, bahwa digunakan untuk beistin, ayyustanja, bahwa diistinjakan. Diistinjai itu artinya, diistinjai itu artinya napa? Dihilangkan najis, dihilangkan najis, diistinjai itu maksudnya. Naha ayyustanja, Nabi melarang bahwa diistinjai, dipakai untuk istinja. Bisa jua bila kada, bila handak paham. Naha, melarang Nabi, ayyustanja, dipakai untuk istinja, bi'azmin, dengan tulang. Tulang digunakan sagan istinja, Nabi manangati. Au rautsin, atau tahi karing. Wa qala, Nabi berkata, innahuma, sesungguhnya keduanya, la yutahhirani, tidak mensucikan keduanya. Malah kada mensuciakan Nabi. Nah, dalam mazhab Syafi'i, beistinja itu hanya dengan dua macam, yaitu dengan banyu atau dengan batu. Batu itu tiga bigi batu atau tiga buncu batu. Nang paling afdal baistinja itu dengan batu digabung lawan banyu. Arti batu dahulu dipalitakan ka kotor nita, hanyar dibasuh lawan banyu. Kalau kita handak maringkas nang salah satu nang dua tu, salah satunya haja kita pilih, kita pilihlah banyu. Nah, jadi istinja itu sah dengan banyu atau dengan batu. Kada sah istinja dengan selain itu. Itu mazhab Syafi'i. Termasuk nang pakai tisu. Kam bila ke bandara, ke bandara internasional, baistinja masuk ke WC, kam cari tu pang nang ada banyunya, ada jua WC tu nang kada disiapakan banyu, ini pakai tisu, dipalit. Nah, ujar tu di bandara internasional tu ada nang kada menyiapakan banyu, ada pakai tisu pang. Karena itu kebarat-baratan internasional sudah, kiblatnya ke barat. Buhan barat itu nya kada makai banyu barangnya, inya pakai tisu lah, tisu. Berarti paling bersih ni umat Islam. Kalau buhan barat tu inya bahira aja pakai tisu, bakamih berarti. Kaya itu. Nah, lalu sebagian kita Indonesia ada nang menuruti itu karena itu mau bekiblat ke orang barat. Jadi ada WC-WC nang kada menyiapakan banyu tu ada. Bila kita salah masuk, nah, jadi anu ai, kalaupun itu kadada tu tisu dahulu tu niatan menghilangkan ain najisnya barang. Kalau taharah, kalau suci kada. Jadi kalaupun kita sudah kada menyangka sekali masuk WC, bakamih, sekalinya pas kadada banyu, ada tisu, gunakan tisu dulu. Nah, niat menghilangkan ain najasah, menghilangkan najasahnya dahulu, sekira jangan melubir ke mana-mana sampai karing. Ini jadi anu ngarannya, jadi najis hukmiyah ngarannya pun kita tuh. Tapi kada suci masih. Tapi najis hukmiyah itu secara hukum masih najis, tapi bandanya kadada. Jadi ibarat kita basalawar, kada apa-apa karena karing aja. Salawar kita karing, pakakas kita karing aja jua. Jadi kada najis nih, kada kana, kada benajis jadi salawar kita. Nah, jadi kalau kita mencari WC ke lain, WC nang lain, artinya untuk membasuh najis kita dengan air. Jangan kiting-kiting, basalawar kada nah, keluar ya Allah. Tapi sudah belulih. Melihat kada ada banyu keluar. Kasihan orang melihat dia kalau. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Nabi bersabda, istanzihu minal bauli, betiis-tiislah kalian daripada kamih. Fa inna ammata azabil qabri, maka bahwasanya kebanyakan azab kubur, minhu, daripada kamih itu. Rawahu Daraqutni walil Hakim, aktsaru azabil qabri minal baul. Walil Hakim, riwayat Imam Hakim bunyinya, aktsaru azabil qabri, kebanyakan azab kubur minal bauli, dari sebab kamih. Wa huwa sahihul isnad, ini sahih sanadnya. Gara-gara kita kamih kada tiis, tapih jadi najis. Bawa sembahyang, kada sah sembahyang. Nah, jadi bakamih itu bujur-bujur. Tiis-tiis. Maniisakan tu dalam fikih dengan tiga cara. Pertama, maniisakan tu dengan bedahan. Nah, itu ditekan. Nah, itu apalagi kita nang banyak duduk ngini, banyak duduk, kurang olahraga. Tapi buhan ikam main bal hari-hari aja. Jadi betiis-tiis tu pertama dengan bedahan, bit tanahnuh, dengan berdeham. Jadi kan, nah, gitu. Itu gin, jangan ah. Jangan kaya itu, kawan kena basangka buruk, apa nih jar. Itu ditekan. Nang kedua, betiis-tiis tu ini tergantung urangnya. Ada urang nang sekadar bedahan cukup. Inya kada berpenyakit, inya kada ada penyakit nang kada tiis tuh. Dahan cukupnya. Bila terasa kada cukup bedahan, diurut-urut. Diurut-urut tu antara pakakas sana, antara dubur lawan kubul. Nah, itu antara, jadi diurut-urut situ. Diurut-urut tu arah ke muka. Nah, arah ke muka. Karena di situ kandungan kamihnya. Jadi dipicik tu arah ke muka, nah, maurutnya tu nah. Nah. Diurut biasa aja kaya itu nah. Jangan minta urutakan kawan. Jadi diurut kita. Nah, bila itu terasa belum cukup jua, nyaman ada urang kaya itu ditimpa, bila diurut asa kada tapi tiis jua, bawa berdiri. Nah, bekuncang, kuncang dulu dalam WC itu nah. Jangan senam, jangan senam situ, jangan, jalan anu aja, berdiri-diri di anu tuh. Nah, jadi tiga urutan, tiga tingkatan tuh. Bedahan, diurut, lawan berdiri, berjalan sedikit-sedikit, melangkah sekira terguncang. Memang ada kaya itu, kadang-kadang orang asa tiis sudah bakamih, bawa berdiri, nah, titikan pulang. Bila takana parah banar penyakitnya tuh. وعن سراقة بن مالك رضي الله عنه قال, daripada Suraqah bin Malik radhiyallahu anhu, beliau berkata, علمنا رسول الله, malajari akan kami oleh Rasulullah, في الخلاء, dalam WC, أن نقعد, bahwa kami duduk, على اليسرى, atas batis kiri, وننصب, dan kami menegakkan, اليمنى, batis kanan. Nah, jadi kaya ini, ayo kamera. Jadi duduk dalam WC itu sebenarnya ini sunnah Nabi. Nah, kaya ini kamera nih, tuh kamera dada. Bah, ya nih. Hilang, tuh kamera hilang. Cari pang. Kalau hilang, kalau mati. Iya sudah. Jadi tukang kamera ai jaga. Nah, duduk di WC itu kaya ini sebenarnya nah. Nah. Bujuran nih sunnah Nabi nih, ada hadisnya kan. Nang sunnah Nabi, jadi bulan ini nah. Kita ingat kaya ini Nabi malajari, kaya ini duduk Nabi. Ini. Bila kada kawa lawas, satumat barang amalakan sunnah tuh. Bila nang kaya ini, ambiin kada cagaran. Lawan balalawas di WC kada cagaran. Karena panat ini nah, balalawas nah panat. Coba ikam nang kaya ini. Sajam tahan. Bagaimana? Hah? Amun nang duduk nang kaya tadi di hadapan kawa lawas. Duduk ha kaya tadi, lawas lucut. Berarti kita duduk, tapi kita amalakan sunnah tu biasa tumat. Nah, kaya itu nah. Ini cagaran lo kalo, cagaran dibasuh kalo nih. Cagaran dibasuh kalo. Nah. Nah. Mahajan satumat gin kaluar nini. Nah, nini. Tapi bila asa panat, ayo dulu nah. Asal ada maamalakan sunnah, bila kita kada mahir tu berat pang nini. Nah. Tapi bila urang bapanyakit, kada kawa. Nah, badangkak. Tu kadada sunnahnya pada badangkak nih. Apalagi nang bisi baduduk tu sebenarnya jauh banar daripada sunnah. Tapi urang-urang nang bapanyakit, kadang-kadang kada kawa kada bisi baduduk nih tu. Nya tergantung urang-urangnya. Nah, jadi amun sunnah Nabi tu diamalakan, nah, ini hadisnya nah. Jadi waktu dalam WC haja kita ingat lawan Nabi, oh kaya ini duduknya Nabi, basalawat kita ngarannya ta. Basalawat, salawat nang kada bahurup kada basuara. Amun nang badangkak kaya sarajin itu tu kada sunnah nitu. Kada sunnah, malahan mahayal narain aja. Mahayal pakakas dilihati. Nah, kada baampihan malihati. Allamana, malajari akan kami Rasulullah, ulih Rasulullah, fil khala, dalam WC, an naq'uda, bahwa kami duduk, alal yusra, atas kaki kiri, wa nansiba, dan kami menegakkan, al yumna, akan kaki kanan. Ini adab nang disunatkan. Dan saya kira jangan balalawas di WC. Wa an Isa ibni Yazdad, daripada Isa bin Yazdad, an abih, daripada abahnya Isa radhiyallahu anhuma. Qala, berkata abahnya Isa, yaitu Yazdad, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Rasulullah bersabda, "Idza bala ahadukum," apabila bakamih salah seorang kalian, "fal yantur dzakarah," hendaklah dia menarik akan zakarnya. Menarik zakarnya salasa marratin, tiga kali, dengan tarikan yang lembut. Nah, jangan gancang menarik. Ya, itu sunnah itu saya kira, terus ditarik. Nah, baik tuh saya kira mangaluarakan nang kalau ada nang tertinggal di dalam. Ditarik. Tapi mana tuh begamat saja. Disayangi ading halus tuh, disayangi nah. Urangnya halus saja nih tuh, tapi disayangi sakali betagih puluhan juta, tahu lah nih tuh. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma anna Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam sa'ala ahla Qubain, Nabi bertanya kepada penduduk Quba. Ujar Nabi, napa Allah Ta'ala tu memuji bubuhan ikam? Turun ayat lawan Nabi, "Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu." Padanya itu orang-orang nang suka bersuci. Kan Allah Ta'ala memuji, Allah Ta'ala memuji penduduk Quba. Turun ayat, "Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, wallahu yuhibbul mutatahhirin." Pada Quba itu ada orang-orang yang suka bersuci. Jadi Nabi betakun ai, "Wahai penduduk Quba," jar Nabi, "napa buhan ikam ni, cara buhan ikam bersuci kaya apa? Cara buhan ikam bersuci kaya apa gerang?" jar Nabi manakuni nih. Mati Tuhan sempat memuji tuh. Faqalu, maka berkata penduduk Quba, "Inna nutbi'ul hijarata al-ma'a." Sesungguhnya kami nutbi'u, mengikutkan, al-hijarata, akan batu, al-ma'a, akan air. Jadi kami bukan hanya beristinja dengan batu, tapi lawan banyu sekaligus. Jadi batu dahulu dipalitakan ke tempat nang keluar najis nih tah. Nah, hanyar dibasuh dengan air. Kemudian babul ghusli wa hukmil junubi. Bab tentang mandi dan hukum orang junub. Punya belajar ya Bulughul Maram ni ya seakan-akan belajar fikih langsung dari Rasulullah. Kan kaya apa tadi? Ya Rasulullah, Allahumma shalli wa sallim alaihi wa sallam. Wajma'ani. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa taufiqa. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.